korte aphan chorolo. Nangtum dak nelitum nangpha ateng nangtum chetong apot, lapen ke nelitum ako isi abang, kechengsi abang ke sir, di ilitum Tuliram sir aphan nelitum choro nangji, alangli nangpingkhat, amatsi nelitum dak pini alangli IT cell lo, dak Lumayong special team atum lo. Lasi ladak abang ke la non sir abang ke la kopilo flyover ta nangvanpilo, lapu Lumding Road pen chenglok lapen non dak flyover kejut pen di ham manja anta non four way aphan la sikdang bomlo. Lasi dak neli pu kangtung abang ke laso, la, chonta, laso abang ke hor abang ke jun sitame ladak flyover along abang ke junjedet si akimi. Paklang pon tha jo, kejun chot kali ladak ilitum thengkang dakdak do, panghang dakdak do, athe ladak flyover along abang ke family pen nangjui atum do, osomar do, kopane atum abang ke sak ak doji, lasi problem abang ke ilitum si doji. Lapen ke dak flyover along abang ke government dia lake pangthir nangji kalilo, anuttin Karbi di, anuttin abangphu, abangpi si arpu dolo. Athe ladak ilitum Karbi Anglong. Mo pine pina akhelo pen mane mane atum nangjui pulo tangte lahai theklonglo pulo tangte Karbi Anglong ke lason lason flyover along ta di. Pulo tangte inong abang ke juno rapetpo. Kadokave Karbi lo. Nangli neli kadokave lo, dak party alam abang pinsi Karbi pu an abang ke Karbi atum ke chepangthir thekthe pu lason angdeng abang ke ilitum along dokokji. Lasi hor jun akorte atum aphan neli, korte ingjir atum aphan puji, flyover along abang ke nangjunjedet asonte mesenji. Athe chelangno dak, lapuson jo. Laso aputhak abang ke ako jongsi mo sontheng along lok pulo tangte nelitum ke nangpudun nangkokpo. Lake nelitum CM sir order lo, nelitum ke nangpudundet, mo nangpudundet pulote nelitum aphan, Lumayong IT cell atum aphan abang ke, ni nang-oi nangne pusi neli media hoi pen pachini kangtung. Lapulo. Pen adunthu abang ke lalo, hor jun atum alam abang ke lalo. Hor junje atum alam dolang, non nangkejui atum, korte ingjir atum do, chips amokha, packaging amokha, dak masi var kangji, sekhor, dak masi ingthok kangji, sekhor gutkha lahai kecho armu dak si ingthok kangji. Anke la Huggies ta do, non nelitum kepangthir along pen ana pe ri ta dak longpon. Kone sindel chet ta longpon. Apar lahai chips, lahai packaging amohum abang dak varpo, hala jitu lang kepali di, keter kepali adim along abang ke jamthip tilo. Anke li-un-edet tilo, anke lahai ahormu abang ke daksi chingthang pring tilo lasi. Lason sedaji aphansi nangtum juinon, thang alam melo nangtum nangjuinon, ajan non, chonon chips tame, packaging ahormu ta chonon. Sitame hor kejun pen lapen lahai atum aphan neli ahin pen choningri atum abang ke. Nanglitum kevang nangkejui pen lahai ahormu ako chepon thudet ra, di chips punon hor abong punon dak pen pon ra, dustbin do, ilitum aphan dak Diphu Municipal Board pen dustbin kethik do, hadak nangtum var kangphir lote, a problem samasi ya avelo, lake ilitum kadokave ta buji dam nangpo. Flyover pen, kaprek a flyover abang ke gari motor si kacheleng chot seta dak abang ke ketheklong abang ke mane kejui kelang adim si pinchongdet lasi, laso aputhak nangtum pilo puji ke. Laso aputhak abang ke lalo, mane ilitum Karbi Anglong ke first time lo mati, flyover abang ke dak, di. Flyover abang first time lo, ilitum Tuliram sir nangvanpilo, ilitum choro nangji, mane laso aputhak abang ke jui kejui tame, nelitum ahin abang puji abang ke jui kejui tame, theklongle pinlang mati di. Apotsi laso abang ke jui tame isi apor pen ha. Apor pensi ilitum jui nangpo. Traffic lahai ta ilitum pejamjedet nangpo. Mane la kisuman pribhag ilitum Karbi atum keduk side apotsi flyover theklongle pinlang apotsi labang ning arong chepilo, labang thang alam melo he. Sitame chelang rai nangpo, ilitum traffic jamjedet nangpo, kadokave lahai lang ilitum matha pon nangkok. Flyover along si dustbin kebi puson nanglitum kematha dom. Oh, laso abang ta nelitum chingvailo, tumi la bazar committee atum pen ta hedi. Dustbin amokha lapen ke kosonlo. Isi ladak time, ladak aron abang ilitum semar nangji pusi tumi nelitum chingvai ponlo, aron abang semardet po ladak. Koson kopima monit atum kedam kevang, ma kejui kelang pusitame. Di, laso system abang nelitum atumi chingvailo, dak ilitum President Bidya Singh sir pen nelitum chingvailo, lasi. Non la CEM sir abang non Saturday vangpo, alanglitum pensi nelitum kadokave chingvai masi ladak isi signboard sitame ilitum semarpo, je system amokha abang dak tok, dak tok, dak po mo jongsi hiri abang te fine abang en nangkok lason system tame non chingvai pon-elo nelitum. Nanglitum ladak flyover along si pangthir pon choi, mena along kaprek ta kepangthir pon choi do. Mane nelitum Lumbajong CEM la special IT cell a group pen abang ke kechengsi ladak lo. Pen kaprek kaprek nelitum pangthir pon bompo. Bazar along punon, town along punon hedi. Ya lake lapen ako nelitum det kalilo, lake kadokave Karbi atum tame non neli pudamji Lumding Road di. Lumding Road non sir abang, CEM sir itum chinghon Doctor Tuliram Ronghang sir abang tovar semar helo. Lasi ladak do, kosonlo divider system dak mir pini nangke-e pi do. Hadak ta mane government aphan cholang lokle ra di. Emena mena hem angden abang ke pangthir melo. Mir punon, ayat punon labang ke ilitum ehem angden jongsi lahai mir kadokave theklong te ilisi kosonlo chelang mesen mati di. Lasi lapuson thak nelitum det kalilo, kadokave ta arpu dolo. Lasi kadokave ta ilitum abang ke lake pangthir nangpo. Lapen nelitum abang ke pangthir ponverpo. Non abang ke lang bomlo. Next konama la nelitum chingvai pon bompo, lason hang pangthir dun bompo alam ke.